hkehˇ yehˇ nyi, seˉ nyi, k'oˆ g'a miˇ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, nyi chiˇ mvuh, yaˇ le le chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, daꞈ kehˬ yaw nyi, seˉ nyi ha k'oˆ g'a miˇ chehˇ pa taw, hk'e ve a meh hteˇ gaˇ leh a nyi taˍ leh teˇ kaˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ hk'a cawˇ taˍ leh awˬ yanˇ hk'a cawˇ ve hpehˇ tuˬ dawˇ laˬ sheˍ yaˇ leh chehˇ pa taw, hteˇ gaˇ chehˇ pa taw a nyi taˍ leh teˇ kaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ pa taw, seˉ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a miˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon a leh nyi heˆ leh gaˇ sheˍ, awˬ bon a liˇ k'awꞈ chiˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ yanˇ teˇ peˍ teˇ yanˇ G'uiˬsha shehˍ kaꞈ sheˍ pa taw, a shaꞈ g'a teˇ sheˍ, teˇ hkawꞈ pandemic cawˬ sheˍ leh a naˍ gaˇ teˇ hkawꞈ gaˇ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha cawˬ ve a lehˬ, hk'e ve a meh naˆ tsuhˇ liˇ g'a shaꞈ chehˇ awˬ mvuhˇ miˬ ve, k'aw hk'aw ve naˆ tsuhˇ leh teˇ g'aˇ le le g'a shaꞈ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, dawˇ laˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, daꞈ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, a nyi awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ dawˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ, bon lawˬ sheˍ yaˇ leh hk'aˬ htaˇ le lehˬ, yaꞈ nyi awˬ moˍ oˇ leh awˬ moˍ naˉ, naˆ miˬ suhˍ hpawˇ laˇ sheˍ mehˍ. Maˇ sheˍ leh kaꞈ cawˬ leh, thank you. Hk'e ve, March nyi chi ve the whole month ve awˬ hk'aw lo four five ve naˆ miˬ suhˍ leh laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a moˍ teˇ pawˆ April gaˇ ve, one two three ve naˆ miˬ suhˍ laˇ sheˍ leh, ve rotate ve yaˇ, ve teˇ ha pa teˇ ha pa maˇ heˆ a moˍ, chaw yaˇ ci maˇ g'a leh confuse te a vaˇ te leh, hk'e ve, G'uiˬsha chi ve awˬ oˇ leh ngaˇ lehˬ, ve naˆ miˬ suhˍ laˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Okay, next week ve laˬ le liˇ change te mehˍ. Suhˍ kawˆ laˬ suhˍ taˉ laˬ, suhˍ taˉ e lehˬ, suhˍ hpaˇ caꞈ e lehˬ, hk'e ve suhˍ taˉ mehˍ, Saturday te a seˉ nyi cawˬ law. Hk'e mvuhˇ nyi yehˬ ve teˇ cawˬ, ngaˇ peˍ yawˇ bon yawˇ mehˍ, mvuhˇ nyi yehˬ ve lehˬ, teˇ htawˇ leh maˇ k'awꞈ e. Okay, G'uiˬsha ve awˬ bon yaˇ lehˬ, G'uiˬsha hk'e te gu laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ nyi g'a shiˍ yaˇ oˬ. Oˇ ve newborn teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ leh yaꞈ nyi ve hpawˇ te tuˬ awˬ pon, sha leh, hpaˆ leh paw faiˇ yaˇ, paw faiˇ awˬ geh yaˇ leh hk'e ve awˬ meh g'awˬ Evelyn May C k'oˆ sheˍ. Yawˇ paw sheˍ g'awˬ, เดือน 2 วันที่ 24, chi nyi hkawˇ paw sheˍ yaˇ oˬ leh hk'e ve church member leh, church member geh sheˍ leh, hk'e pa taw leh awˬ suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw e mehˍ vaˇ ve, paw ve paw faiˇ awˬ ha ve, sha leh hpaˆ awˬ yaˇ leh, okay, yaꞈ nyi awˬ maˍ yaˇ nyi a paˇ kaꞈ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ yaˇ lehˬ, bon maˇ geh sheˍ laˇ laˇ teˇ hkawˇ gaˇ, teˇ hkawˇ gaˇ sheˍ pa taw leh yawˇ a nyi a teˇ ceuˬ paˇ kaꞈ maˍ tuˬ yaˇ oˬ leh hk'e ve a nyi, yaˇ le le na shiˍ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, teˇ mvuh a mawˇ ce, teˇ hkawˇ hpaˇ ve oˬ lehˬ, last year, ha pa chi ve haꞈ maˇ htiˆ pehˍ haꞈ taˍ ce lehˬ, teˇ nyi leh chaw mehˍ teˇ hkawˇ maˇ pehˍ e lehˬ, kehˬ teˇ ceuˬ yaˇ hk'a pehˍ vaˇ leh hkawˇ maˇ mawˬ. Hk'e ve, kaˇ cawˬ ce le maˇ kaˇ ce, teˇ hkawˇ pehˍ chehˇ ce yaˇ lehˬ, hk'e pa taw leh, a viˉ a naˉ chaw paˇ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo hkawehˇ pehˇ chehˇ ce awˬ lawn, shiˍ viˉ kaˇ viˉ cawˬ hk'a hk'a shaˍ, shiˍ a kaˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, nyi chi awˬ, a nyi taˇ shiˍ taˇ taˇ laˬ ce awˬ lawn haꞈ caꞈ daˇ leh, awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ oˬ. Hk'e ve, ha ce a ve naˇ teˇ hpaˍ na ka laˬ ce lehˬ, g'a chi hk'a piˇ leh, yehˇ ve hk'a piˇ ve k'oˆ maˍ laˇ lehˬ, Daniel chi ve awˬ 2020 ve mehˍ lehˬ, 21 ve awˬ taˍ laˬ yaˇ oˬ lehˬ, 2020 ve na ka ce. Teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a chi hk'a piˇ ve hpu, heˍ paˇ heˍ lawˇ teˇ saˉ teˇ dawˇ ngaˇ senˇ g'a ce yaˇ oˬ. Yehˇ ve chi awˬ hkawꞈ paˇ nyiˇ lawˇ suhˍ chi awˇ dawˇ leh 41 senˇ yehˇ ve ce yaˇ oˬ lehˬ, hk'e cawˬ laˬ chi awˬ nyiˇ paˇ ngaˇ lawˇ 46 leh 64 senˇ cawˬ laˬ ce yaˇ oˬ. Teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a ve hpu hk'a piˇ ve teˇ chi paˇ nawˬ teˇ chi hkawˇ dawˇ ngaˇ senˇ g'a ce yaˇ oˬ. Yehˇ ve ce ngaˇ paˇ hkawꞈ lawˇ 59 dawˇ 75 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, awˬ pa 351 donˇ 30 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo g'a chi hk'a piˇ awˬ, heˍ pa 231 donˇ 91 senˉ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, shehˍ pa 391 donˇ 13 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, awˬ pa 840 98 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo g'a ce awˬ, awˬ pa 880 g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, awˬ pa 16 senˉ, 16 donˇ leh 17 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve chi haꞈ, a ciˉ naˉ lo awˬ pa hpaˇ, chi awˬ pa hpaˇ ve a ceh leh liˇ te mehˍ, 893 donˇ 33 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve teˇ haˍ awˬ hk'aw lo g'a chi hpu 5698 leh 80 senˉ g'a ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ yehˇ ve chi awˬ, awˬ pa 227 donˇ leh 8 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, teˇ pa 471 donˇ leh 72 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ hoˉ awˬ hk'aw lo awˬ, g'a ce hpu hk'a piˇ ve hkawꞈ pa 119 g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, awˬ pa 221 donˇ 50 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, nyiˇ pa 597 leh 50 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a ce hpu hkawꞈ pa leh 35 donˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, ngaˇ pa 309 donˇ leh 82 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, 715 leh 18 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ pehˍ awˬ hk'aw lo g'a ce hpu ngaˇ pa 172 donˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, shehˍ pa 177 donˇ 97 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce teˇ pa 994 donˇ leh 3 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a ce awˬ, hkawꞈ pa 352 donˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, shehˍ pa 145 donˇ leh 9 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, shehˍ pa 206 donˇ leh 97 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a ce hpu hk'a piˇ awˬ, shehˍ pa 981 donˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, teˇ pa 937 donˇ leh 9 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce awˬ, nyiˇ pa 43 donˇ 94 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a ce hpu awˬ, ngaˇ pa 254 donˇ 85 senˉ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, ngaˇ pa 134 leh 72 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce 103 leh 13 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ shiˉ suhˍ awˬ hk'aw lo hpu g'a ce awˬ, ngaˇ pa 134 donˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Yehˇ ve chi awˬ, nyiˇ pa 992 donˇ leh 37 senˉ yehˇ ve ce yaˇ-oˬ. Cawˬ laˬ ce nyiˇ pa 171 leh 93 senˉ cawˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'a ce a ve na chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ chi teˇ hkawˇ hk'aw lo ve hpu chi hk'e g'a ce mehˍ. Hk'e ve chi haꞈ nyi haꞈ shiˍ a kaˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ nuˇ awˬ k'awꞈ piˇ teˇ ceuˬ awˬ, ceˇ cawˬ yaˇ g'uˇ kiˍ g'uˇ cawˇ ce, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ tuˬ haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Tuꞈ taˇ ha ca daˇ leh, chi awˬ suhˍ hpawˇ lo hkawˇ hkeh te tuˬ awˬ hk'aˇ nyi a shiˍ a kaˇ te yaˇ-oˬ. Awˬ hk'aw peˇ teˇ maˇ g'awˬ, a nyi ve hpaˇ hkiˇ law ngaˬ ve te laˬ ce, yehˇ รับประกัน laˬ ce, awˬ yanˇ pon a ce mehˍ. Pon ve awˬ htaˇ awˬ na shiˍ awˬ naˉ hkawˇ te teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw geh la mehˍ. Na shiˍ awˬ naˉ hkawˇ te teˇ ceuˬ k'aw geh ve, maˍ hk'awˇ lo oˇ ve htu hk'e taw ve a miˬ pu la htaˇ teˇ pawˆ geh jaw leh teˇ miˬ hpaˇ hk'e ve mvuhˇ a cawˇ ve, hk'e ve teˇ miˬ hpaˇ ve hk'e maˍ hk'awˇ lo nyiˇ a geh ve chi hk'e ma g'oˇ ce, cawˇ cawˇ ce a lehˬ, hk'e maˍ hk'awˇ lo teˇ maˇ hk'e taw htu ce ve, awˬ kaˬ laˇ ve awˬ shaˍ awˬ hawˉ ve teˇ kawˆ tawˆ ce la lehˬ, hk'e ve chi awˬ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˬ ce yaˇ. Hk'e ve a ciˉ yaˇ nyi hpu g'a laˬ ce taˍ haˉ ce a shawˍ ngaˇ ve, hpaˇ hkiˇ law teˇ pawˆ naˉ suhˉ k'awꞈ geh tuˬ maˇ law haw mehˍ lehˬ, hk'e ve chi awˬ yanˇ gaˬ ce heh guarantee ngaˬ teˇ pon ve, yehˇ awˬ bon la law. Hk'e ve a nyi maˇ k'oˆ geh ve, mvuhˇ la leh a k'aˉ geh ve shaˉ ve ve, yehˇ maˇ la hpu shawˆ haw mehˍ lehˬ, hk'e ve chi hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw chi teˇ maˇ ha laˇ tuˬ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te leh nyi ma g'uˇ leh hehnˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ ce yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le ha hk'e ve chi ve g'a ce yehˇ tuˬ chi awˬ hk'aˇ nyi awˬ hk'e k'oˆ maˍ ce yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, a nyi ve bon yehˬ ce ve mvuhˇ a ce mehˍ lehˬ, kehˬ jaˇ a ce mehˍ. A miˬ htaˇ ngaˬ heh g'uˇ lo hawˇ naˉ awˬ htaˇ lo lehˬ, a k'a cuˇ tuˬ te leh, kaˇ laˇ ca yeˬ te a htaˇ kaˇ laˇ vaˬ hk'aw htaꞈ teˇ maˇ ca g'a ce. Uˉ te tuˬ dawˇ laˬ ce awˬ, nyiˇ ve shehˆ ve dawˇ laˬ ce, 30 paˇ hpaˆ oˇ ce lehˬ, awˬ ceuˬ maˇ bon yehˬ ce yawˇ a hk'e le kehˬ yawˇ mvuhˇ a hk'awˇ shu ha chehˇ a, cawˬ chi lawˇ ce a oˇ ce lehˬ, hk'e kehˬ jaˇ pa taw g'a shaw yuˇ hk'a leh a kawˆ te la oˇ ce lehˬ, hk'e le G'uiˬsha bon a pa taw leh, ngaˬ lehˬ shehˆ kehˬ-oˬ leh, laꞈ hpaw shaˉ ngaˬ heh uˉ te leh a miˬ htaˇ hk'e g'a kaˇ maˇ cuˇ hpehꞈ ce lehˬ, laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ a k'a cuˇ ce mehˍ. Hk'e awˬ hawˉ lo hk'oˆ hk'e taw hpiˇ naˍ le maˇ shiˍ mehˍ lehˬ, hk'e ve chi teˇ maˇ nyi awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ te yaˇ. Awˬ nuˇ teˇ maˇ awˬ, maˇ ve yaˇ k'awꞈ awˬ hk'aˇ naˉ lo awˬ htaˇ lo taiˉ ce, mawˬ teˇ hk'aˇ naˉ awˬ htaˇ taiˉ ce, a k'aˉ naˉ lo hkuˇ lo naˉ ve hk'aw leh, a k'aˉ cuˇ ce laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ gaˇ ce mehˍ lehˬ, co-e co-e lehˬ, hk'e ve hkawehˇ taw hpiˇ naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e ve chi a k'oˆ hk'e te ca daˇ leh k'oˆ gaˇ le leh k'oˆ ve, a nyi ve bon yehˬ ce chi ve a htoꞈ teˇ ceuˬ ca hpehˇ naˍ maˇ shiˍ lehˬ, a miˬ tuˆ chi hk'e te hk'a g'oˇ haw, hk'e teˇ ceuˬ ca shaˍ leh ca uˉ te ngaw leh, a nyi chi ve laˇ htaꞈ baˆ hk'aw maˇ pehˍ maˍ uˉ te tuˬ, nyi g'a shaw yuˇ hk'a law leh k'oˆ ve, a nyi ve bon yehˬ uˉ te tuˬ hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ nawˬ mehˍ a mehˍ leh ve lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ nawˬ. Hpu ca chiˇ leh kuˇ liˇ a nyi laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te ngaw piˇ yaˇ chi tuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ haꞈ jaˇ aw. Leh teˇ pawˆ ca chiˇ leh g'a laˬ leh kuˇ liˇ shehˍ tuˬ a chiˇ nyi paˇ k'aꞈ ve ceh ceh lehˬ nyi shiˍ chehˇ aw. Hkawˇ hkeh g'a hk'e te hkawˇ hkeh ca cawˇ ce. A mehˍ yehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ ca te teˇ ve nyiˇ ve shehˆ ve paˇ ve ve, teˇ a pa nyi paˇ hk'aiˉ ca chehˇ mehˍ laˇ. Hk'e ve a nyi a chiˇ cawˇ laˬ chi a ca ngaw leh te te htaˇ ca tuˬ cawˇ gaˇ te a laˬ. Chi hpawˇ awˬ g'aˇ nyi jaˇ lehˬ, hk'e pa taw leh chi ve haꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hiˉ cawˬ ve chi teˇ maˇ a nyi haꞈ pehˍ laˬ chi awˬ hkehˇ awˬ yanˇ gaˇ te a htaˇ, k'oˆ uˉ te leh k'oˆ te a htaˇ, uˉ te g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ tuˬ cawˇ lawˬ leh k'oˆ leh, hiˉ cawˬ yaˇ haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ ce mehˍ. A ci a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ to te leh cuˇ caˇ leh g'a daꞈ ce. A nyi ve bon yehˬ nyi chi ve organize hpehꞈ leh, awˬ hk'aˇ g'uˬ ce pa taw leh, hpu tanˇ shiˍ tanˇ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ taˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ nuˇ taˇ hpehꞈ ve lehˬ, pon la htaˇ te ve, teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo organize teˇ teˇ caꞈ hpehꞈ ve, hpu tanˇ shiˍ tanˇ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ce, g'uˇ yehˬ cawˇ yehˬ la yehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ce, hk'e hpehꞈ ce lawˬ. Hk'e pa taw leh chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a nyi ve ciˉ cawˬ chi haꞈ ngaw leh shu ngaw mawˇ leh, awˬ hk'aˇ g'uˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ pehˍ teˇ ceuˬ mehˍ. Hk'e ve teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh k'oˆ g'a ce yaˇ-oˬ. A nyi ve bon yaˇ shiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, uˉ kaˇ shiˍ kaˇ te tuˬ haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ haꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ pehˍ a laˬ ce, awˬ bon awˬ shiˍ naˇ laˬ ce, hpu tanˇ shiˍ tanˇ tanˇ heh te a htaˇ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ le nyi haꞈ k'oˆ maˍ ve ceh ce. Coˇ maˇ heˆ hpiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ laˬ ce, coˇ maˇ heˆ hpiˇ awˬ hk'aw lo kehˬ, nawˬ ve awˬ to nyi ma liˇ mvuhˇ tawˇ geh kehˬ, yuˬ leh bon yehˬ mehˆ hk'aw suhˍ lo taˍ laˬ leh ha lehˬ a kaꞈ g'awˬ g'a G'uiˬsha kuˬ piˇ, G'uiˬsha bon naˇ lawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e ngaˬ nyi g'a piˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Chi hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, a nyi viˉ ceˇ caˬ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ mawˇ kiˇ lo chehˇ laˬ ce, ngaˬ chehˇ ce, kaˇ kiˇ lo chehˇ laˬ ce, naˍ pon a kaˇ chehˇ ce a, ngaˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ g'a leh, yaˇ liˇ hiˉ jaw yuˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, htaiˍ hkawˇ chi g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ a ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve a nyi ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, nyi ma g'u leh nyi ma pa leh, tawˇ geh ha lehˬ a kaꞈ laˇ k'awꞈ caꞈ daˇ leh hpuˉ te laˬ ce, teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ a kaꞈ G'uiˬsha mehˆ hk'oˆ suhˍ lo ha lehˬ a kaꞈ hpoˆ mi leh a k'oˍ g'a piˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon awˬ shiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu ngaˬ mawˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ bon g'a leh, teˇ nyi ve a nyi awˬ bon g'uˇ laˬ ce mvuhˇ miˬ lo ha lehˬ a kaꞈ hpu hpu a g'awˬ g'a G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ a g'a caˇ g'a chehˇ tuˬ a dawˇ law ce yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e ve chi ve haꞈ a nyi g'a tuˬ awˬ pon, a nyi awˬ ga na-e te laˬ ce a, teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh hpehꞈ ve sheˍ g'aˇ ce yaˇ. Awˬ ga na-e te ce pa taw leh g'aˇ nuˇ leh taˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ te pa taw leh g'aˇ nuˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ leh taˇ taˇ maˇ hk'e ce, bon yehˬ maˇ laˇ ce, taˇ hpehꞈ ve haꞈ ce a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ kaˇ chehˇ ce, g'a mawˬ chehˇ ce teˇ g'aˇ le le na g'a leh a shaꞈ teꞈ leh, te tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ce mehˍ. Kuˉ tuˬ awˬ ngaˬ ve naˬ chi hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Te tuˬ awˬ a nyi tawˇ geh a nyi ma pawˇ daˇ leh laˇ k'awꞈ caꞈ daˇ leh te tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaˇ lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'awˬ g'aˇ te hk'a biˇ hk'a hpehꞈ na ve, teˇ g'aˇ le mehˆ hk'oˆ suhˍ lo laˇ g'a tuˬ caˇ leh awˬ bon na ve le k'oˆ leh, awˬ hkawˇ pehˍ yaˇ-oˬ, awˬ g'aˇ pehˍ yaˇ-oˬ, awˬ bon yaˇ. Okay, thank you mehˍ paw ma. Yawˇ a nyi report pehˍ sheˍ 2020 awˬ hk'aw lo hkawehˇ hpehꞈ sheˍ sheˍ k'o tanˇ shiˍ tanˇ lehˬ, teˇ awˬ suhˍ hpawˇ a nyi ve project bon kanˉ shiˍ kanˉ te tuˬ a htoꞈ g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ, hpaˇ yehˇ leh g'a te tuˬ awˬ pon, yawˇ event awˬ suhˍ hpawˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ, mawˬ yaˇ pa taw a nyi g'a pehˍ sheˍ awˬ bon jaˇ lehˬ, ca leh a nyi awˬ moˍ hpehꞈ yaˇ pa taw a nyi awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ yaˇ pa taw, teˇ g'aˇ leh te maˇ g'a kaꞈ nyi hk'e taw leh hk'e ve teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon a dawˇ nawˇ leh g'a te teˇ maˇ yonˍ ce yaˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ laˇ yaˇ pa taw hk'e a nyi le G'uiˬsha geh chehˇ ce mawˬ yaˇ pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ a nyi teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ le leh awˬ bon k'awꞈ na tuˬ a nyi sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ. Okay, yaˇ nyi awˬ nuˇ ve hpaˇ kaꞈ tuˬ maˇ cawˬ leh a meh, bon lawˬ shaˍ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ leh haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ a sheˍ pa taw, ngaˬ hui teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ shiˍ peuˬ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, a shaꞈ g'a te g'a leh yaˇ nyi liˇ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ. Shiˉ nyi awˬ hk'aw lo kawˆ g'a miˬ tcuh sheˍ pa taw leh nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. A meh a zuhꞈ meh ka meh leh yaˇ nyi shiˉ nyi k'awꞈ g'a sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nyi awˬ to liˇ hiˆ hiˆ leh naˆ nawˬ pon kanˉ te tuˬ leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kanˉ te tuˬ liˇ cawˬ sheˍ pa taw nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Nawˬ maˇ gaˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ maˇ te mehˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ mvuhˇ awˬ shaˍ pehꞈ a sheˍ pa taw leh g'a g'aw kehˬ g'a g'aw tawˆ e sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ caꞈ a sheˍ pa taw leh g'a caˇ kehˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ pa taw leh ngaˬ hui a meh htaˇ hk'e gaˬ a shaꞈ g'a te sheˍ sheˍ yaˇ. Nawˬ ve awˬ bon yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'awˬ nawˬ dawˇ laꞈ heh ngaˬ hui a shaꞈ te maˇ g'a, oˇ sheˍ yawˇ sheˍ dawˇ sheˍ te sheˍ leh leh hpaˍ nawˬ htaꞈ hpiˆ ve chaw ceuˬ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hk'aw suhˍ la leh nawˬ a kuˬ piˇ fellowship te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ chaw hpu chaw kehˬ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ a sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh hpaˍ nawˬ haꞈ nawˬ heˆ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ g'a leh, nawˬ geh hk'aˬ htaˇ leh a kuˬ piˇ chehˇ g'a tuˬ nawˬ oˇ peꞈ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ a sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ka tiꞈ chi te lo le nawˬ geh k'ai leh bon lawˬ g'a leh lawˬ ma leh Facebook leh teˇ shiˍ shiˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Yehˬ geh liˇ nawˬ oˇ peꞈ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, prayer request sheˍ cawˬ laꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaˇ liˇ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve sheˍ leh hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ a chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. Prayer request sheˍ leh leh hpaˍ nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Naˆ gawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh, naˆ mawˬ nawˬ sheˍ sheˍ leh, yehˬ lo chehˇ sheˍ mawˇ ve kehˉ ve leh na sheˍ sheˍ, chaw hk'a pehˉ cawˬ sheˍ, hkoˇ viˇ geh leh na sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ mawˬ nawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ ha k'aˬ leh yehˬ ve nyi ma piˇ neˇ a kuˬ htaˇ lo vaˇ leh lo kanˇ paˍ geh teˇ yanˇ htaˇ hkehˇ la daꞈ la kehˬ la leh, awˬ suhˍ hpawˇ cawˬ laꞈ sheˍ kaꞈ ha hiˆ hiˆ naˆ naˆ te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ g'oˇ peꞈ ha shaˍ leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a meh first vaccine te ve sheˍ, chaw teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'a na tuˬ awˬ pon leh second dose k'awꞈ sha te liˇ maˇ g'a na tuˬ awˬ pon, nawˬ g'oˇ peꞈ ha shaˍ leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ tiˉ chi te lo nawˬ geh bon lawˬ sheˍ chi htaˇ lo nawˬ bon naꞈ leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ miˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ sheˍ sheˍ, paˇ shaˇ suh leh taˍ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ sheˍ sheˍ, mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ, nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ, maˇ daꞈ sheˍ chaw yuˬ hk'a leh daꞈ sheˍ chaw kawˆ taˍ ve leh, mvuhˇ miˬ yaˇ uˉ peꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve-oˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le ngaˬ hui gaˬ maˇ g'a bon lawˬ leh nawˬ jawˇmawˇ a dawˇ hk'aˇ paˍ ve sheˍ teˇ ceuˬ leh nawˬ te g'a sheˍ yaˇ, nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aw le ngaˬ hui 25% awˬ hk'aˇ chi g'uˇ laꞈ sheˍ haꞈ te k'ai teˇ yanˇ htaˇ a naˍ maˇ g'a tiˉ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le ha leh dawˇ sha chi hk'aw lo awˬ yanˇ chi ve leh mvuhˇ hpiˇ a laˇ gaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Teˇ g'aˇ le le leh naˬ gawˬ leh yawˇ chehˇ teˇ hpaˍ le a laꞈ hkehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laˬ leh bon lawˬ sheˍ teˇ g'aˇ le htaˇ lo nawˬ bon naꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu g'a g'aw leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ. Ngaˬ htaˇ lo nawˬ bon naꞈ leh hk'a g'uˇ hk'a yaw hk'a dawˇ sheˍ leh leh haꞈ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'a shaˍ leh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ bon naꞈ shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a meh ca laˇ leh iˉ bon leh yehˬ kaꞈ htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh iˉ maˇ ve chehˇ sha miˇ sha, ca meh dawˇ meh zuhꞈ meh kaꞈ tuˬ, iˉ maˇ naˆ sheˍ sheˍ awˬ ceˬ meh k'ai pehˇ k'ai g'a tuˬ nawˬ bon naꞈ leh gaˬ ve sheˍ leh, awˬ vaˇ le nawˬ bon naꞈ ve sheˍ, jawˇmawˇ mvuhˇ htaˇ shu juˬ g'a te tuˬ k'oˆ sheˍ. Pa taw nawˬ bon naꞈ leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ leh, awˬ nuˇ le chaw maˇ jaˇ na sheˍ sheˍ yehˬ htaˇ lo nawˬ bon naꞈ leh gaˬ ve-oˬ leh, hk'a lo hk'aˬ hk'aw chi teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ mvuh sheˍ a sheˍ. Okay, yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw maˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ to Suh Jehˇ Shiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw maˇ. Suh Jehˇ Shiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, ka naˉ nu 16 maˬ, ka naˉ neh 16 maˬ te leh, 17 maˬ. Liꞈ mehˆ naˍ baˬ g'awˬ 297, Liꞈ hpu piˍ lehˬ, 297 awˬ hk'aw lo piˇ g'awˬ lehˬ, 297 awˬ hk'aw lo ka naˉ nu 16 maˬ, ka naˉ neh 16 maˬ te leh 17 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw ka naˉ neh 16 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi peuˇ teˇ nyi shaˍ shoˍ haꞈ oˇ hkeh leh kuˆ viˉ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ oˇ hkeh tiˉ kuˆ leh, suꞈ shaꞈ viˉ sheˍ pa taw, shaˍ shoˍ hpehꞈ bawˆ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te leh, yawˇ Deˍliˍlaˆ haꞈ hteˇ leh kuˆ viˉ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ k'oˆ sheˍ, Ngaˬ tcuhˉ hkeh mawˬ haꞈ teˇ pawˆ liˇ maˇ g'a nuˇ baˬ jaw. Ngaˬ paw la sheˍ teˇ nyi haꞈ tanˬ leh, Naˍsaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ ve awˬ to G'uiˬsha haꞈ chehˇ aꞈ viˉ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ ve tcuhˉ hkeh mawˬ haꞈ nuˇ ve ngaˬ awˬ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ leh awˬ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ shuˍ ve sheˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ haꞈ kuˆ ve sheˍ yaˇ oˬ. A meh a nyi teˇ geh a hpu tanˇ chiˇ aꞈ ve sheˍ lehˬ, ngaˬ heh taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ. Ngaˬ heh hk'a cawˬ sheˍ leh leh g'awˇ nawˬ ve leh pehˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ pehˬ sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ heh haꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ heh haꞈ nawˬ haꞈ aꞈ sheˍ, nawˬ haꞈ kawˆ taˍ sheˍ yaˇ. Yaꞈ chi a nyi, Liꞈ hpu laˬ chi a nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve lehˬ, Suh Jehˇ Shiˍ liꞈ 16 maˬ, 16 maˬ leh 17 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn chi awˬ shaˍ shoˍ awˬ lawn mehˍ. Awˬ ceuˬ maˇ nyi oˇ gaˇ ve ka naˉ nu 13 leh te leh 16 maˬ. It's long, long story lehˬ, uˉ g'awˇ ve nyi shaˍ shoˍ ve awˬ lawn shiˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ yaˇ nyi a nyi dawˇ g'uˇ gaˇ chi bawˬ, The Life of Samson k'oˆ sheˍ. The life of Samson k'oˆ ve teˇ maˬ, Saˍsonˍ a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aˇ lehˬ, Saˍsonˍ ve a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aˇ a nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve, the life of Samson lehˬ, Saˍsonˍ lehˬ, yehˇ kaˇ tuˬ chehˇ hawˬ story sheˍ lehˬ, yehˇ awˬ yehˇ sheˍ lehˬ, a miˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ remind k'oˆ te gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, ve Saˍsonˍ ve a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ mehˍ. Maˇ shuˍ daꞈ. Aˬ htoꞈ te maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ pehˇ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ yuˬ leh yehˇ sheˍ, teˇ ceuˬ teˇ pehˇ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ leh yuˬ leh yehˇ sheˍ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, a ciˉ cehˉ awˬ shuˍ daꞈ ve cawˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'aˇ cawˬ te yehˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, most of the time awˬ G'uiˬsha yuˬ leh yehˇ yaˇ jaˇ a ceh maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Awˬ lawn ve yehˇ ve G'uiˬsha piˇ laˬ ve talent lehˬ, lehˬ unique lehˬ, yehˇ ve kanˉ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw G'uiˬsha yuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ yehˇ k'ai ve, a ceh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e le teˇ pehˇ awˬ kaˬ la ve shuˍ daꞈ ve lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo ngawˬ yeˬ leh a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, billion of billion chaw cawˬ ve mehˍ. Billion of billion chaw yeˬ nawˬ ca ngawˬ yeˬ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e ne hk'aˬ hk'aˇ cawˬ te hto e sheˍ te ce, hto e sheˍ shuˍ daꞈ lehˬ yaˇ ceh te te ve. Hk'e maˇ hkawˇ, hto e maˇ heˆ sheˍ ve billion of billion chaw shuˍ daꞈ jaˇ ve hk'aˬ ngawˬ liˇ hk'aˬ hk'aˇ cawˬ te chaw maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ nehˬ ve sheˍ, nyiˇ g'aˇ ve nyiˇ ceuˬ leh ve sheˍ lehˬ, billion of billion awˬ ceuˬ maˇ ve teˇ maˇ maˇ shuˍ daꞈ cawˬ ve. Hk'e le G'uiˬsha yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ chaw maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. I'm talking about ve twins maˇ heˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, twins chaw teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ. Hk'e ve nyi chi ve, ngawˬ jaˇ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ, teˇ pehˇ ve teˇ ceuˬ yehˇ leh G'uiˬsha yawˇ kanˉ te ve sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chaw Saˍsonˍ ve awˬ lawn yehˇ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, vaiˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh dawˇ mawˬ g'aˇ lehˬ, the circumstances of his birth ce lehˬ, Saˍsonˍ pawˇ sheˍ awˬ lawn lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ lehˬ, venˇbaˆ te sheˍ. Circle teˇ hpehꞈ ve mehˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ mehˍ. Te laˬ haˉ ve G'uiˬsha awˬ bon na ve leh yaˇ htaiˍ hkawˇ ve sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, a new millennium lehˬ a taˇ oˇ sheˍ yehˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ pun laˬ ve sawˉ sawˉ leh maˇ shiˍ ve pa taw leh teˇ pawˆ venˇbaˆ kawˆ te sheˍ. Oˇ hk'e cawˬ mehˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ce. Chi pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˇ chi hkawˇ uˉ peˍ sheˍ. 40 years awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ uˉ peˍ sheˍ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ce, Daˍviˆ liˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw leh henˇ daꞈ ve lehˬ, Gawˬlaˍyaˆ henˇ daꞈ ve. G'uiˬsha yehˇ sheˍ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ na ve yehˇ leh, ciˍ yanˍ ve sheˍ lehˬ, hk'e ve awˇ chi hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ uˉ peˍ ce Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ g'a hkanˍ jaˇ. Chi pa taw leh, this was unusual circle for Israel ce lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na ve pa taw leh, hkeh hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ ve Baˍbuˍlonˍ htaꞈ yehˇ leh, ve Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ ciˍ yanˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ te sheˍ. Chi teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw yehˇ leh, awˇ chi hkawˇ 40 year Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peˍ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ hkanˍ jaˇ ce lehˬ, awˬ paˇ g'awˬ maˇ nawˬ hpehꞈ sheˍ lehˬ, Saˍsonˍ awˬ paˇ awˬ maˇ nawˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e ve awˬ yiˇ g'awˬ awˬ meh maˇ bawˆ laˬ law sheˍ, awˬ meh a htoꞈ naˍ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw liˇ ngaˬ hui shehˆ chi te awˬ meh maˇ cawˬ. Hk'e awˬ yiˇ leh leh k'oˆ sheˍ. Hk'e liˇ awˬ paˇ awˬ maˇ nawˬ hpehꞈ sheˍ lehˬ, maˇ nawˬ chi g'awˬ ve Yaˍkoˆ awˬ yaˇ paˍ daꞈ g'uˇ sheˍ teˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve ve awˬ ciˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ sheˍ Yaˍkoˆ ve lehˬ. Hk'e ve nyi chaw mawˇ teˇ htaˇ, the angel of the Lord announces the birth of a son lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh, Saˍsonˍ paw tuˬ awˬ pon la leh la paˆ kaˍ ve sheˍ, la kuˉ maˍ ve sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ yaˇ lehˬ, angel tell her that she is not drink or eat of the fruit of the vine or anything unclean or cut his hair. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hu law mehˍ. Nawˬ hu chehˇ te yaˇ htaˇ, jawˇ liˇ maˇ g'a dawˇ mehˍ. Ciˉ shiˍ liˇ maˇ g'a caˇ mehˍ. Hk'e maˇ daꞈ sheˍ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'a dawˇ mehˍ. Oˇ ve maˇ g'a caˇ lehˬ, leh k'oˆ leh, leh paw e te yaˇ htaˇ nawˬ yaˇ paˍ ve tcuhˉ hkeh liˇ mvuh liˇ maˇ g'a nuˇ mehˍ. La leh paˆ kuˉ maˍ ve sheˍ. Awˬ to ceh maˇ la leh iˉ maˇ naˬ hoˉ te daꞈ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh maˇ dawˇ ve, ve shaˍ suh uiˍ yeˬ lehˬ, oˇ hk'e tawˇ hk'e maˇ hkawˇ heˆ leh shiˍ ve yaˇ. This is the Lord's story lehˬ, heˆ leh shiˍ ve yaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ a la leh, kuˉ maˍ chehˇ ceuˬ yawˇ g'a shiˍ shiˍ yaˇ oˬ. Maˇ nawˬ lehˬ, awˬ pa lehˬ, awˬ pa lehˬ awˬ yeˇ vawˬ maˇ shiˍ ceˇ hk'e maˇ hkawˇ, awˬ yeˇ vawˬ lehˬ, maˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma vawˬ yaˇ maˇ cawˬ ve sheˍ. Barren k'oˆ lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ mehˆ mehˍ paˍ maˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ, teˇ pehˇ maˇ cawˬ leh mehˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lehˬ, yaˇ hkawˇ te maˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha maˇ piˇ mehˆ. Hk'e ve, yaˇ maˇ cawˬ ve ceˇ lehˬ, hk'e te mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, the angel of the Lord announces the birth of a son ceˇ mehˍ. Angel tell her that she's not, nawˬ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, ve yaˇ teˇ maˇ g'a hu la hk'e maˇ hkawˇ nawˬ a pehˉ miˇ yiˍ leh maˇ daꞈ sheˍ ve awˬ cheˇ leh, ve tcuhˉ hkeh mvuh maˇ nuˇ paˍ tcuhˉ maˇ g'a nuˇ mehˍ. Nawˬ yawˇ paw e teˇ yanˇ htaˇ, yiˍ a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e ve, Nazareth was not to eat to drink from the fruit of the vine. G'uiˬsha haꞈ nawˬ yaˇ paˍ paw e teˇ yanˇ htaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ vow te ve sheˍ. G'uiˬsha haꞈ ka tiꞈ te ve sheˍ mehˍ. Yawˇ G'uiˬsha haꞈ dedication te ve mehˍ. Yawˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve mehˍ. G'uiˬsha mvuh teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve leh k'oˆ ve, paˍ tcuhˉ teˇ maˇ g'a nuˇ ceˇ. Tcuhˉ hkeh liˇ g'a taˍ la ceˇ. Awˬ yehˬ maˇ g'a taˍ la ceˇ mehˍ. Hk'e maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceˇ, ciˇ shiˍ yiˇ teˇ hpaˍ, shaˍ peꞈ yiˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'a caˇ leh, awˬ cheˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ ca daꞈ teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'a caˇ leh, oˇ ve suh laˬ sheˍ, to nuˇ to shaˉ liˇ maˇ g'a vaˇ ceˇ. Oˇ ve Naˍzaˍriˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ Naˍzaˍriˆ k'oˆ sheˍ. Vow te leh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha yawˇ dedicate te, G'uiˬsha dedicate ngaˇ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ pon yehˇ chi yaˇ mehˍ leh k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha vow leh promise te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yehˇ a vow g'a te law ceˇ lehˬ. Hk'e te leh, shaˍ shuˍ ve awˬ yiˇ liˇ oˇ hk'e te yaˇ yawˇ G'uiˬsha kuˉ laˬ hk'e lehˬ, nawˬ yaˇ liˇ paw e teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi ve haꞈ shiˍ viˉ leh, awˬ ceuˬ liꞈ hk'e yawˇ taˇ te mehˍ leh k'oˆ leh, e leh k'oˆ leh yawˇ awˬ yaˇ liˇ ve shaˍ shuˍ paw laˇ sheˍ laˇ-oˬ lehˬ, shaˍ shuˍ chi ve teˇ nyi piˇ teˇ nyi yaꞈ sheˍ. Teˇ nyi piˇ teˇ nyi yaꞈ teˇ yanˇ htaˇ biˇ lonˉ sheˍ maˇ g'a sheˍ pa taw leh, teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, ve short to the point, awˬ lawn Gaˍzaˍ oˇ ceˇ mvuhˇ miˬ teˇ yanˇ Gaˍzaˍ lo k'ai leh yaˇ miˇ ma teˇ g'a mawˬ leh, Htiˇ maˍ naˆ lehˬ, Htiˇ maˍ naˆ hiˇ leh teˇ sheˍ yaw. Awˬ e awˬ pa nawˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ chaw yaˇ miˇ maˇ cawˬ leh laˬ hk'e te leh, oˇ Biˇsiˍsaˍnaˆ chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw yeˬ sheˍ le. Hk'e maˇ hkawˇ ve shaˍ shuˍ sheˍ maˇ na le. Yawˇ dawˇ cawˇ yaˇ pa taw leh awˬ e awˬ pa haꞈ kuˉ kuˉ te pa taw leh henˇ leh, awˬ pawˆ ngaˇ pawˆ gaˇ leh a piˇ tehꞈ ve sheˍ. A piˇ tehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, a piˇ tehꞈ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha liˇ pa taw leh tzuhˬ dawˬ sheˍ lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ te, maˇ daꞈ sheˍ tawˇ uˉ sheˍ, laiˉ ceuˬ te mehˆ hk'e ve yawˇ ve Naˍzaˍriˆ ve vow ka tiꞈ te leh G'uiˬsha haꞈ ve a taˇ te leh k'oˆ haꞈ shaˍ shuˍ yawˇ te hpuˇ ve yaˇ lehˬ, maˇ mawˬ taˇ iˉ maˇ liˇ hiˇ daꞈ maˇ g'a. Henˇ leh pa haꞈ cawˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ g'a hpaˇ k'ai leh, ve g'a chiˇ baˬ daꞈ sheˍ mehˆ. Hk'e te hiˇ maˇ g'a teˇ pawˆ. Hk'e te laˬ leh yawˇ hk'aoˍ k'ai le. Yawˇ teˇ pawˆ cawˬ lo ve teˇ kaˇ lo k'oˆ la teˇ yanˇ htaˇ, Deˍliˍlaˆ k'oˆ sheˍ lehˬ, Deˍliˍlaˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ sheˍ. Deˍliˍlaˆ yawˇ awˬ chawˇ yiˇ te sheˍ. Deˍliˍlaˆ ve tcuhˉ hkeh mawˬ nuˉ leh k'oˆ ve kuˉ hk'aˬ ve kuˉ viˇ sheˍ ma lehˬ, awˬ chawˇ yiˇ te teˇ yanˇ htaˇ, Deˍliˍlaˆ mawˬ sheˍ mehˍ. He fall in love with her. Yawˇ Deˍliˍlaˆ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. The Philistine offer 11 pieces of silver if she can deliver him to them. Jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ shaˍ shuˍ hkawˇ tawˇ maˇ heˆ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ, nawˬ ngaˬ haꞈ k'oˆ a g'a ve Deˍliˍlaˆ-oˬ, ngaˬ heˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve, 11 lehˬ, ve teˇ ha teˇ htehꞈ pehˬ law leh k'oˆ ve ceˇ lehˬ, hk'e te Deˍliˍlaˆ liˇ shaˍ shuˍ a piˇ sheˍ mehˆ. Lehˬ shaˍ shuˍ a piˇ ve hkawˇ teˇ piˇ le, ve yawˇ biˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shuˍ liˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. Oˇ k'o k'oˆ sheˍ vawˬ, shaˍ shuˍ nawˬ hk'oˆ te leh awˬ g'aˇ hk'e taw maˇ iˍ sheˍ le. Oˇ lo ve shaˍ shuˍ haꞈ yuˬ hk'a gaˇ sheˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ. Shaˍ shuˍ tawˇ a teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aˇ leh lehˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ g'aˇ. Yehˇ uˉ peˬ chehˇ k'oˆ le, shaˍ shuˍ a gaˇ ve maˇ g'aˇ sheˍ. Shaˍ shuˍ sheˍ caˇ meh liˇ maˇ k'o ngaˬ hk'awꞈ g'aˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve shu taˇ nuˇ ve tzuhˆ laˬ sheˍ le, g'aw chiˇ leh taˉ leh naˬ tuˉ lo 40 mile hk'aw lo gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ve yawˇ shaˍ shuˍ yawˇ. Hk'e Hpiˇliˇtiˆ yawˇ shaˍ shuˍ a yuˬ hk'a g'a tuˬ awˬ pon ca dawˇ maˇ tawˆ te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, yaˇ miˇ ma Deˍliˍlaˆ haꞈ tcuh leh, nawˬ shaˍ shuˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ a kuˉ maˍ ve, ngaˬ heˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ hawˬ. Teˇ g'aˇ ve 1110 leh, pehˬ law k'oˆ e leh, hk'e te yaˇ ma ve le shaˍ shuˍ a k'oˆ e mehˆ. Shaˍ shuˍ nawˬ g'aˇ hkawˇ taw cawˇ ve le, kuˇ maˬ hkawˇ taw maˇ heˆ ce kuˇ maˬ, yawˇ awˬ chawˇ leh leh yawˇ, yawˇ ve teˇ geh chehˇ leh leh, hk'e te shaˍ shuˍ hkawˇ k'oˆ le, kuˇ maˬ la k'oˆ leh, awˬ lawn ma teˇ maˇ lawˬ yawˇ k'oˆ ce, maˇ guˇ e ce hk'aˇ ce lehˬ, maˇ guˇ e ce hk'aˇ ce, maˇ guˇ e ce hk'aˇ caˆ, suhˍ ma yuˬ leh yawˇ a tehꞈ suh g'aw k'oˆ ce, maˇ guˇ e ce mehˍ hk'aˇ caˆ lehˬ, awˬ cehˇ lonˉ te mehˆ, fresh te ce, not dry te mehˆ, yuˬ leh yawˇ a tehꞈ suh leh k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ, tehꞈ suh leh k'oˆ e lehˬ, hk'e te leh, Hpiˇliˇpiˆ taˍ ha teˇ hpaˍ awˬ lonˉ hk'aw hpaw g'a ve laˬ ce lehˬ, hk'aˇ caˆ maˇ guˇ e ce awˬ cehˇ lonˉ te suhˍ ma yuˬ leh tehꞈ suh e teˇ yanˇ tehꞈ suh laˬ leh, yaˇ miˇ ma tehꞈ suh ve ve shaˍ shuˍ a lehˬ, hk'e te leh shaˍ shuˍ a nyi k'oˆ ce, shaˍ shuˍ a na taˇ ha laˇ ve leh k'oˆ leh yi leh k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shuˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, shaˍ shuˍ le tehꞈ tawˆ ce mehˍ. Yawˇ yawˇ laꞈ ve yuˬ ve te lehˬ, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma yawˇ, shaˍ shuˍ lo ce ngaˬ ha oˇ laˬ maˇ law hpaˍ yaˇ teˇ ceuˬ law, hkawehˇ le lehˬ, maˇ heˆ law hpaˍ yaˇ teˇ ceuˬ law k'oˆ ce, cawˬ bui leh teˇ pawˆ shaˍ shuˍ yawˇ ve yaˇ miˇ ma yawˇ k'oˆ k'oˆ le. Shaˍ shuˍ yawˇ yaˇ miˇ ma k'oˆ ce, oˇ hk'e ngaˬ nawˬ k'oˆ maˍ la lehˬ, oˇ ve caˉ hkeh awˬ suhˍ maˇ te ce, teˇ g'aˇ le maˇ hpehꞈ ve maˬ, caˉ hkeh awˬ suhˍ maˇ te a chi awˬ hk'aˇ caˉ leh chi caˉ hkeh awˬ suhˍ maˇ te ngaˬ hpehꞈ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ leh k'oˆ ce, hk'e te teˇ pawˆ caˉ hkeh yuˬ leh hpehꞈ tiˍ laˬ leh, Hpiˇliˇpiˆ taˍ ha oˇ te lonˉ k'awꞈ chehˇ laˬ leh, Hpiˇliˇpiˆ taˍ ha oˇ la htawˇ leh k'oˆ leh tiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shuˍ taˇ ha laˇ ve mehˍ leh k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ htawˇ leh liˇ htawˇ ve teˇ pawˆ, hk'e te Deˍliˍlaˆ yawˇ yaˇ miˇ teˇ pawˆ yawˇ ha deˇ ce mehˍ. Nawˬ ngaˬ a oˇ lehˬ ngaˬ maˇ ha law hpaˍ yaˇ te law ngawˬ liˇ tawˇ gaˇ ce ce, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh yawˇ hawˇ ce mehˆ leh yawˇ peuˬ leh cawˬ bui ce mehˆ. Hk'e te k'oˆ a lo maˬ na k'oˆ a leh, hehnˇ ce hkaoˍ la ce leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ ve tcuhˉ hkeh chi ve suhˍ dawˇ cawˇ ce, awˬ dawˇ awˬ dawˇ te g'a ce leh tcuhˉ hkeh yehˬ jaˇ leh awˬ dawˇ awˬ dawˇ te g'a ce, yuˬ ve leh oˇ saˍ laˇ hk'aw kiˬ giˇ, yuˬ ve leh saˍ laˇ hk'aw kiˬ giˇ kiˬ giˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ e chi yaˇ k'oˆ maˍ la leh k'oˆ e leh, hk'e te tcuhˉ hkeh ve yuˬ ve leh, yehˬ ca pa taw leh oˇ saˍ laˇ hk'aw kiˬ leh giˇ ce, giˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ taˍ ha k'oˆ e leh taˍ ha oˇ la htawˇ shaˍ shuˍ leh k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ, taˍ ha ce laˇ teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ hkeh uˉ lo saˍ laˇ hk'aw kiˬ giˇ ce shaˍ shuˍ te ce tawˆ e ce teˇ pawˆ g'aw hk'aˬ e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ teˇ pawˆ. Hk'e te awˬ miˇ leh lehˬ, nawˬ ngaˬ ha oˇ lehˬ ngaˬ maˇ ngaˬ nawˬ geh maˇ giˇ vaˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh maˇ chehˇ vaˬ-oˬ leh leh k'oˆ ce. Hk'e te maˇ oˇ leh nyi g'a leh ha leh cawˬ piˇ dawˇ leh cawˬ piˇ leh shaˍ shuˍ yawˇ teˇ na maˇ taˇ lehˬ, ve na maˇ taˇ yaˇ pa taw leh awˬ ceh maˇ k'oˆ e ve teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ce vaˬ, ngaˬ ve tcuhˉ hkeh yaˇ-oˬ, ngaˬ ve tcuhˉ hkeh nyi chi ve nuˇ hk'a ve ve lehˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ jaˇ ce mehˍ, nyi hehnˇ hk'a shuˍ yaˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha ha ka tiꞈ te laˬ ce, pawˆ lo a tcuhˉ hkeh taˍ nuˇ leh maˇ nuˇ yaˇ pa taw tcuhˉ hkeh chi pa taw leh ngaˬ awˬ g'aˇ hehnˇ yaˇ tcuhˉ hkeh nuˇ ve ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh k'oˆ e. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ miˇ ma yawˇ shiˍ ve ce, awˬ ceh maˇ lo yaˇ lo, teˇ pawˆ lehˬ awˬ ceh maˇ the truth. Yawˇ ngaˬ k'oˆ a yaˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ k'oˆ meh jawˇmawˇ ngaˬ g'a leh, oˇ shaˍ shuˍ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ awˬ ceh maˇ k'oˆ ve mehˍ, a naˆ hpu yuˇ ve laˬ leh k'oˆ ce. Hk'e te uiˍ teˇ hpaˍ le, taˍ ha uˉ la lo ve laˬ leh, shaˍ shuˍ yaˇ miˇ ma htehˇ k'o htehˇ k'o taˇ taˉ laˬ leh, yaˇ miˇ ma yawˇ mehˆ hk'aˇ cawˬ vaˇ ve a k'awꞈ cawˬ vaˇ te zuhꞈ muiˬ kaꞈ ve ce lehˬ, cawˬ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e te taˍ teˇ hpaˍ, Bible teˇ hpaˍ yuˬ ve cehˇ tcuh yuˬ ve lo pawˆ chehˇ leh tcuhˉ hkeh nuˇ hk'ai mehˆ. Hk'e te nuˇ hk'a laˬ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ yaˇ miˇ ma yawˇ taˇ ha laˇ ve mehˍ shaˍ shuˍ leh k'oˆ ve shaˍ shuˍ ce tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˇ g'a ce teˇ pawˆ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve ce teˇ maˇ g'a yawˇ awˬ ceh maˇ k'oˆ yaˇ pa taw, shaˍ shuˍ a yuˇ g'a ce. Chi pa taw leh, chi ve a ciˉ ngaˬ k'oˆ e lehˬ, ka naˉ nyi 13 leh te leh 16 ma awˬ g'aˇ cawˬ shaˍ shuˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ bawˆ laˬ sheˍ a nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a meh yaˇ nyi a nyi ngawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, shehˍ leh dawˇ ngawˬ lehˬ, shehˍ ciˇ dawˇ ngawˬ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ ngawˬ tuˬ g'awˬ, Sin will blind you k'oˆ sheˍ. Sin will blind you k'oˆ sheˍ. Venˇbaˆ haˉ pa taw leh nawˬ mehˆ hk'a cuˇ ve sheˍ mehˍ. Venˇbaˆ haˉ pa taw, jaˇ ve ve, cawˇ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ maˇ shiˍ ve nawˬ ve physical hpawˇ mehˆ maˇ cuˇ le, nawˬ mehˆ cuˇ a hk'aˬ hk'aˬ cawˬ hpehꞈ ve sheˍ mehˍ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ mehˆ cuˇ tuˬ te g'a sheˍ. Shaˍ shuˍ yawˇ yaˇ miˇ Deˍliˍlaˆ dawˇ cawˇ sheˍ, htiˇ na dawˇ cawˇ sheˍ lehˬ, chi pa taw leh yawˇ ve physical hpawˇ mehˆ maˇ cuˇ le, cuˇ a hpawˇ mehˆ cuˇ ve hpehꞈ ve sheˍ. Chi pa taw leh yawˇ awˬ to a ve sheˍ mehˍ. Awˬ to a ve sheˍ hpehꞈ. Chi pa taw chaw mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, sin will blind you. Venˇbaˆ lehˬ nawˬ a mehˆ te cawˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, venˇbaˆ lehˬ nawˬ a mehˆ te cawˬ g'a sheˍ. A man was born to be a deliverer, to bring honor and glory to God, had gone from pleasing to himself. G'uiˬsha yawˇ tcuh laˬ sheˍ lehˬ, paw e teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tanˬ e tuˬ, G'uiˬsha tanˬ e yehˬ yawˇ yaˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, glorify te tuˬ awˬ pon liˇ leh yawˇ hk'a k'oˆ meh awˬ to chiˇ mvuh ve sheˍ. Shaˍ suh meh. Venˇbaˆ ha pa taw, G'uiˬsha liˇ leh yawˇ hk'a k'oˆ meh chiˇ mvuh nyi meh. Chi ve a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi henˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ maˇ cawˬ sheˍ lawˬ leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, Satan's always, Satan's always man's side first. Saˍtanˍ awˬ lehˬ a nyi mehˆ hk'aˬ awˬ lawn la yuˬ cawˇ mvuhˇ maˇ yuˬ meh. Awˬ lawn maˇ la yuˬ sheˍ lehˬ, mehˆ hk'aˬ awˬ k'awꞈ la yuˬ sheˍ. Mehˆ hk'aˬ chi ngawˬ leh shuˍ e sheˍ, mehˆ hk'aˬ chi ngawˬ leh hk'aw e sheˍ, mehˆ hk'aˬ chi ngawˬ leh heˍ gaˇ sheˍ, mehˆ hk'aˬ chi ngawˬ leh uiˍ ve hpaˇ geh yiˇ gaˇ sheˍ, uiˍ ve maˬ geh yiˇ gaˇ sheˍ, yawˇ mehˆ hk'aˬ awˬ lawn la leh ruling te sheˍ, la leh beˬ sheˍ meh. Saˍtanˍ, shaˍ suˍ liˇ hkeh yaˇ, G'uiˬsha kuˇ laꞈ sheh liˇ leh, liˇ yaˇ pa taw leh Saˍtanˍ yawˇ geh la leh mehˆ hk'aˬ ngawˬ leh, Deˍliˉlaˆ geh chehˇ gaˇ sheˍ, Htaiˇ naˇ geh chehˇ gaˇ sheˍ, tzuhˬ dawˇ sheˍ, ciˇ shiˍ yiˇ dawˇ sheˍ lehˬ, tawˇ g'uˇ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ, laˇ bon te sheˍ maˇ daꞈ sheˍ, movie ngawˬ sheˍ awˬ ceuˬ shaˍ suˍ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Chi ve awˬ Naˍzaˍrehˆ ve vow, Naˍzaˍrehˆ ve กฎหมาย, Naˍzaˍrehˆ ve promise lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ te laˬ sheˍ, oˇ ve htaꞈ hpiˇ leh sheˍ yaˇ lehˬ, oˇ ve htaꞈ hpiˇ leh sheˍ pa taw leh, venˇbaˆ yawˇ hk'e geh pa taw leh, venˇbaˆ lehˬ mehˆ te tuˬ ve g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ lehˬ mehˆ hk'aˬ awˬ k'awꞈ la leh shu sha sheˍ a nyi awˬ k'awꞈ la sheˍ meh. The intoxicated eyes can only see another glass of liquor. Nawˬ tzuhˬ dawˇ la nawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo geh ve lehˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ maˇ daꞈ sheˍ. Tzuhˬ teˇ hkehˇ ve nyiˇ hkehˇ, nyiˇ hkehˇ ve shehˆ hkehˇ, shehˆ hkehˇ awˬ hkehˇ, nawˬ ve mehˆ hk'aˬ la leh shu sha ve pa taw leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo geh ve. Chi pa taw awˬ k'o ma nawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ laꞈ sheˍ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ a nyi g'a na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. The eye of the lust only see the night pleasure, but fail to see the sexual transmitted disease. Mehˆ hk'aˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, mehˆ hk'aˬ k'oˆ sheˍ nawˬ, mvuhˇ hk'aˬ teˇ htawˇ teˇ nu nehˬ leh nawˬ pleasure te g'a sheˍ, ha lehˬ dawˇ sha sheˍ te g'a sheˍ, hk'e maˇ hkawˇ yawˇ hk'e leh maˇ dawˇ g'a. Te teˇ yanˇ htaˇ, sexually transmitted disease lehˬ, G'uiˬsha haꞈ hpaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ shiˍ ceˇ. Lehˬ G'uiˬsha haꞈ turn away te tuˬ. Chi pa taw mehˆ hk'aˬ teˇ ceuˬ a nyi shaˉ tiꞈ taˍ meh lehˬ, mehˆ hk'aˬ chi ve a nyi hk'e leh haꞈ shaˍ cawˇ sheˍ ngawˬ leh cawˇ sheˍ mawˬ leh a nyi g'a te cawˇ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ peꞈ sheˍ a nyi avoid te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Satan let you see things Satan does not want you to see through spiritual eyes. Saˍtanˍ k'oˆ sheˍ mawˬ nawˬ spiritual eye lehˬ, nawˬ ve mehˆ hk'aˬ nyi chi ve co a hpawˇ ve mehˆ hk'aˬ maˇ mawˬ ve gaˇ mawˬ yaw. Maˇ cawˬ ve gaˇ, maˇ cawˬ ve gaˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve shuˍ sheˍ hkawehˇ sheˍ, pehˬ sheˍ dzuhˉ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ mehˆ hk'aˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve gaˇ yoˬ. Lehˬ spiritual ve eye maˇ cawˬ ve gaˇ ceˇ. Spiritual eye cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve worldliness, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ te le aˬ. Chi pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve mehˆ hk'aˬ piˇ gaˇ ceˇ leh, co a hpawˇ ve mehˆ hk'aˬ maˇ piˇ gaˇ ceˇ. Laˇ leh te lu mehˆ shaˍ suhˍ a. Nawˬ leh ngaˬ liˇ lehˬ shehˆ nyi chi ve a nyi henˇ cawˇ yaˇ-oˬ. Samson loved to dance. The Philistines know that they will have to get somebody that like to dance too. Shaˍ suhˍ lehˬ, yawˇ night club lo k'ai gaˇ jaˇ sheˍ. Yawˇ laˇ bon te sheˍ, yawˇ tzuhˬ dawˇ sheˍ, mehˬ, yawˇ tawˇ maˇ daꞈ sheˍ, curse words lehˬ teˇ geh miˬ teˇ yanˇ htaˇ. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ yawˇ suhˍ sheˍ, jawˇmawˇ suhˍ g'aˇ cawˬ sheˍ, Saˍtanˍ ve shaˍ suhˍ geh k'ai leh awˬ chawˇ te daˇ g'a tuˬ awˬ teˇ g'aˇ leh ca maˇ g'a. Deˍliˉlaˆ k'oˆ sheˍ yaˇ miˇ ma, mvuhˇ teˇ maˇ awˬ laˇ bon te gaˇ leh, shaˍ suhˍ hk'aˇ hk'aˇ shuˍ te sheˍ, hk'aˇ hk'aˇ shuˍ hpehꞈ sheˍ ceˇ. Chi pa taw leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ tcuh leh, shaˍ suhˍ ve g'aˇ nuˇ kiˬ, oˇ ve tcuhˉ hkeh ve awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ hk'aˬ lo laˇ sheˍ ve htaꞈ ca nyi na tcuh sheˍ mehˆ lehˬ, Saˍtanˍ ve, Saˍtanˍ yaˇ miˇ ma geh chehˇ leh te pa taw shaˍ suhˍ yawˇ g'a tuˬ leh, and her name was Delilah. Delilah was a great slow dancer ceˇ mehˬ. Delilah began to proud him for the secret his great strength. Yawˇ teˇ geh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ suhˍ awˬ g'aˇ hkawˇ te cawˇ sheˍ, yawˇ proud te sheˍ mehˬ. Yawˇ secret proud te mehˬ shu, teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ pa taw yawˇ ve shaˍ suhˍ geh laˇ leh proud te sheˍ. Yawˇ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, hkawehˇ g'a te ve yawˇ ve henˇ sheˍ awˬ ceuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ Shaˍ shuˍ haꞈ la leh biˇ chehˇ shaˍ-oˬ. Samson lied her three times. Shaˍ shuˍ yawˇ shehˍ pawˆ, yaˇ miˇ ma hpaˍ yaˇ te viˇ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ awˬ miˇ lehˬ teˇ pawˆ gaˬ leh, yawˇ kuˇ maˍ viˇ chehˇ pa taw leh, yawˇ spiritually and physically yawˇ blind te sheˍ mehˍ. Awˬ k'o spiritual blind te sheˍ. Co ha hpawˇ ve mehˆ co sheˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ hkawˇ te a yeˬ leh lo nyi ma shaw mi leh, yawˇ co ha hpawˇ ve mehˆ hk'a co sheˍ leh yawˇ a yuˬ g'a e te yanˇ htaˇ, physically blind te sheˍ. Yawˇ yuˬ g'a e te yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ a ve mehˆ te co e k'o lehˬ, a ve a tehꞈ yuˬ leh htaˇ kiˬ k'oˆ teˇ yanˇ co e, nyi hpawˇ teˇ pawˆ htaˇ kiˬ leh co e k'oˆ e, yawˇ physically blind. Awˬ k'o g'awˬ spiritual blind te sheˍ Saˍtanˍ yawˇ. Shaˍ shuˍ yuˬ g'a tuˬ lehˬ, chi pa taw leh, physically and spiritual blind hpehꞈ sheˍ. He does not realize that he's being set up. Yawˇ maˇ shiˍ maˇ cawˬ mehˍ. Shu yawˇ a yuˬ tuˬ leh te chehˇ sheˍ, yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ G'uiˬsha cuˇ yiˍ, G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˇ lawˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te a sheˍ, shawˍ lu shawˍ sheˍ leh, shu shu sha sha hpehꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ hpehꞈ sheˍ. Awˬ k'o hk'aˬ lo le, awˬ lo htiˇ maˍ naˉ a piˇ tehꞈ te yanˇ htaˇ, uˬ shu yeˬ ve a shaꞈ, awˬ nuˇ ve chaw heˍ leh, jawˇ dawˇ laˇ g'uˇ te leh maˇ daꞈ heˍ tawˇ oˬ, sheˍ ve Naˍzaˍriˆ ve, vaˬ Naˍzaˍriˆ ve, uˬ yaˇ hpiˇ ve sheˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ te a sheˍ, maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ, yawˇ hk'aw lo lehˬ. It all started with a little compromise. What was I doing down? Yawˇ G'uiˬsha geh G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˬ sheˍ a, nyi ma mi leh maˇ daꞈ sheˍ yawˇ compromise te ve sheˍ. Maˇ daꞈ sheˍ agreement te ve sheˍ. Yaˇ miˇ ma agreement te sheˍ, naˆ hoˉ te daꞈ sheˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon compromise te mehˍ. Chi pa taw a nyi a htoꞈ te le nawˬ agreement htaꞈ te mehˍ, nawˬ compromise te, hk'e le g'awˇ sheˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ la maˇ cawˇ la, nawˬ compromise te piˇ ve, nawˬ ve a ceh teˇ g'aˇ leh oˉ k'aw ve shaˍ tiꞈ taˍ sheˍ k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, He always start so small. Yawˇ oˉ k'aw awˬ yanˇ nehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo la yaw, awˬ nu maˇ maˇ la. Biˇ sheˍ lawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, oˉ k'aw ma awˬ yanˇ nehˬ laˇ sheˍ mehˍ. Hiˉ hiˉ ve nawˬ a hkawˇ piˇ leh, opportunity piˇ leh chance piˇ ve, teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˍ leh awˬ leh ngaˇ maˬ oˇ hk'e te laˇ yaw. Hk'e ve, oˇ hk'e te laˇ htaˇ, sin will blind you. Oˇ hk'e te a hkawˇ piˇ te htaˇ, venˇbaˆ pa taw leh nawˬ mehˆ cuˇ ve, hk'aˬ ve cawˇ hk'aˬ ve awˬ maˇ cawˇ, hk'aˬ ve awˬ te cawˇ hk'aˬ ve maˇ cawˇ, nawˬ maˇ shiˍ ve yaw, mehˆ cuˇ ve co ha hpawˇ ve mehˆ maˇ mawˬ hpehꞈ sheˍ. Lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve leh mawˬ leh te k'ai yaw-oˬ. Hanging with the wrong crowd. A nyi a shaꞈ teꞈ te yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve chaw geh a nyi hanging taˇ te sheˍ mehˍ. Chi mawˬ sheˍ liˇ teˇ ma, teˇ ma awˬ hk'aw lo, kaꞈ naˉ nyi teˇ ma awˬ hk'aw lo g'awˇ ve, maˇ daꞈ sheˍ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ sheˍ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ chawˇ te g'a lu law k'oˆ mehˍ. Chi pa taw leh, maˇ daꞈ ve chaw G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha kuˇ kiˇ g'i kiˇ chaw teˇ hpaˍ a nyi awˬ chawˇ taˇ te. Worldliness is anything that steal your hunger for God. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ mehˍ, nawˬ hunger hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha geh liꞈ hpu g'aw gaˇ sheˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai gaˇ sheˍ, lehˬ awˬ chawˇ a gaˬ gaˇ sheˍ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve cawˬ sheˍ lehˬ, a htoꞈ le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpeˇ hpeˇ te te k'ai hk'e maˇ hk'oˆ, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ sheˍ teˇ nyi taˍ leh, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hunger hpehꞈ sheˍ, mehˍ ve sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu g'aw yeˇ le maˇ g'aw gaˇ vaˬ, bon lawˬ yeˇ le maˇ g'aw gaˇ vaˬ, bon yehˬ taˇ yeˇ maˇ taˇ gaˇ vaˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ ha leh, piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ gaˬ k'oˆ sheˍ le, nawˬ maˇ g'a gaˇ vaˬ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le, venˇbaˆ pa taw leh, steal, shawˍ hk'oˆ ve sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hunger maˇ te vaˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ awˬ ceuˬ haꞈ nawˬ maˇ caˇ gaˇ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Samson gets in lehˬ, shaˍ shuˍ yawˇ hk'e te yaˇ lehˬ, he tell her secret. Yawˇ secret haꞈ lehˬ, taˇ kuˇ G'uiˬsha taˇ te mehˍ leh k'oˆ laˇ sheˍ, taˇ nuˇ hk'a mehˍ leh k'oˆ laˇ sheˍ, yaˇ miˇ ma haꞈ piˇ sheˍ. Only the most expensive haircut in history. History awˬ hk'aw lo, paˇ vaˬ shaˍ awˬ hk'aw lo, history awˬ hk'aw lo, very expensive haircut lehˬ, shaˍ shuˍ teˇ g'aˇ leh hpehꞈ ve mehˍ. Haircut te awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ. A htoꞈ te awˬ hpawˇ hk'aˇ le, yawˇ mehˆ nyi hpawˇ cuˬ ve sheˍ. Shu ve awˬ ceuˬ g'a te, teˇ nyi le a caˇ g'a giˇ ce mehˍ, cawˬ law cawˬ law. Lehˬ cawˬ law cawˬ law a caˇ g'a giˇ ce. Chi Chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hk'e taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ maˇ cawˬ. Shu peu heh hk'aˆ mehˍ lawˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ teˇ maˬ yawˇ ve tcuhˉ hkeh nuˇ sheˍ, awˬ ceˬ ha yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ sheˍ. A nyi g'a shiˍ shiˍ a, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, seeing by chi mehˍ. Venˇbaˆ lehˬ nawˬ a tehꞈ tcuhˉ ce. A ciˉ teˇ maˬ venˇbaˆ pa taw leh nawˬ mehˆ cuˬ chi teˇ maˬ venˇbaˆ pa taw leh nawˬ a tehꞈ tcuhˉ ve ce. Tight te ve mehˍ, tightness hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ maˇ gaˇ lawˬ, venˇbaˆ pa taw leh lehˬ. Chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e k'oˆ a yaˇ, Philistine drove him into bondage. The Philistine bound him. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ a yuˬ g'a e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ peˍ lo la vuˇ te ce mehˍ. Leh yawˇ awˬ Hpiˇliˇtiˆ ve chaw awˬ ceˬ g'a te ve ce, bondage hpehꞈ ve ce, slave hpehꞈ ve ce. Lehˬ venˇbaˆ pa taw leh yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ maˇ na pa taw leh tehꞈ tcuhˉ ve ce teˇ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ sheˍ yaˇ-oˬ. He will never know freedom. Yawˇ freedom maˇ cawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hk'aw htaˇ yawˇ freedom cawˬ sheˍ. Yawˇ freedom maˇ cawˬ a-oˬ. Aˬ miˍ yawˇ a tehꞈ tcuhˉ ve shu lehˬ, shu teˇ hpaˍ yawˇ awˬ peˍ lo ka hkiˉ leh dance te leh i a a-oˬ lehˬ, shaˍ shuˍ a yuˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha pa taw leh shaˍ shuˍ a yuˬ g'a ve yoˬ leh, la vuˇ te leh haˉ te nuˬ kuˬ hpoˆ ve yoˬ. Yawˇ freedom maˇ cawˬ a-oˬ. Saˍtanˍ venˇbaˆ pa taw leh tehꞈ tcuhˉ sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. The last thing Samson saw is a blazing sword driven into one eye, then into another. Yawˇ shiˍ sheˍ teˇ maˇ g'awˬ a tehꞈ shiˍ sheˍ hkehˉ hkehˉ leh miˬ tcuh pehˇ plehˆ teˇ maˬ la leh htaˇ sheˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ la leh htaˇ, mvuhˇ teˇ maˬ yawˇ g'a mawˬ yoˬ. Mvuhˇ hk'aˇ yawˇ maˇ mawˬ a mehˆ cuˬ a yehˬ. Nyi hpawˇ hpawˇ grinding lehˬ, mill ve a caˇ hiˉ sheˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh yawˇ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. The devil does not start with just a little bit in your life, he is coming after you. Saˍtanˍ k'oˆ yeˇ g'awˬ a ceh leh te leh maˇ hpehˇ-oˬ mehˍ nawˬ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a viˉ ve hkeh leh hpehˇ ve ce-oˬ leh, yawˇ stop maˇ te haw. It's coming back again, again and again. Teˇ a viˉ ve, okay, piˇ ve ce, maˇ laˇ ve leh mehˍ mehˍ. Teˇ a viˉ ve teˇ pawˆ nyiˇ a k'awꞈ la lo Saˍtanˍ ce mehˍ. Nyiˇ a piˇ ve teˇ pawˆ a viˉ htaꞈ pa taw sheh leh k'awꞈ la ve law. Sheh leh a viˉ peꞈ awˬ leh awˬ leh ngaˇ maˇ ngaˇ maˇ ve hk'a pehˇ nuˇ laˇ mehˍ Saˍtanˍ lehˬ. Hk'e ve nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ yawˇ uˉ peunˍ ve chaw. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ ve Saˍtanˍ leh shawˍ chehˇ ve. Hto awˬ bon, hto awˬ bon cawˬ ve, hto awˬ hawˬ leh cawˬ ve, Saˍtanˍ leh shawˍ chehˇ awˬ ha hpu tawˆ ve ve-oˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ baˬ. Chi pa taw leh taˇ a viˉ k'oˆ yeˬ lehˬ, yawˇ teˇ maˇ a viˉ peꞈ ve hk'e taw laˇ ve k'oˆ leh, Saˍtanˍ yawˇ give up maˇ te-oˬ ce. He's coming back again, again, again. Hk'e ve nawˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chehˇ maˇ jaˇ ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu ve te leh, maˇ jaˇ maˇ jaˇ maˇ jaˇ ve, poˆ hkuˇ teˇ g'aˇ suh ve teˇ g'aˇ htaˇ poˆ naˆ hoꞈ ve law ce lehˬ, Saˍtanˍ htaꞈ chehˇ ve teˇ maˇ la lo a nawˬ, not allow to him to come to your life. Get out Saˍtanˍ leh k'oˆ, nawˬ ngaˬ maˇ cuˇ ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ chehˇ taˍ laˇ, nawˬ g'a hkanˍ. Yawˇ nawˬ a k'awꞈ te mawˬ a hk'e maˇ k'oˆ, okay, la la ve ve compromise te ve leh agreement te ve ve, he's not gonna stay, he's not gonna stop, he's coming back again. One or two, he will come back ve la lo. So yawˇ shaˍ shuˍ yawˇ hk'e te yaˇ-oˬ lehˬ, na lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ Gaza mvuhˇmiˬ lo yawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca e teˇ yanˇ htaˇ, open te ve sheˍ, chance te ve sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ geh sheˍ. Chi pa taw leh na lo geh ve laˇ leh cawˬ lo ve Delilah lo yaˇ miˇ yawˇ a beˬ sheˍ awˬ gaˬ htaˇ kaꞈ Saˍtanˍ shiˍ ve laˇ sheˍ. Chi pa taw a nyi a hkaw-anˬ taˍ piˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, does not stop with just a little habit in your life, he is coming back. Shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, seeing Christ k'oˆ mehˍ. Venˇbaˆ haˉ pa taw g'a hkanˍ g'a naˬ sheˍ. Venˇbaˆ haˉ pa taw leh reduce to the power. Venˇbaˆ pa taw leh g'a tuˬ g'a hkanˍ, venˇbaˆ pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ ve sheˍ. Shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo seeing Christ ce. Samson is under the temple of Dagon. Saˍsonˍ la meh temple awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˇ hpanˍ yawˇ maˇ chehˇ lawˬ. G'uiˬsha ve Dagon ve yehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw ve G'uiˬsha Dagon ve teˇ maˇ cawˬ. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo temple awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ te leh mehˉ tuˬ leh a ca giˇ ve sheˍ. Nyi g'a leh haˉ g'a leh mehˉ. Oˇ hk'e te tcuh ve chi mehˍ, Daˍgonˍ yehˇ ve G'uiˬsha a, Daˍgonˍ G'uiˬsha k'oˆ ve, uˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ce, walking in a cycle, guiding mail for his enemy. Cawˬ law cawˬ law nyi g'a leh, a ca giˇ suhˍ ce leh, g'a naˍ ce mehˍ. Hpaˇ oˇ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, mehˆ liˇ cawˬ ve, hkawehˇ te tuˬ le, g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ. Yawˇ te nyi le, oˇ hk'e g'a te mehˍ. Sin will take you, venˇbaˆ lehˬ nawˬ a shiˍ k'ai ce yaˇ-oˬ. Further than you want to go. Hkawˇ tawˆ maˇ k'ai gaˇ ce awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ a shiˍ k'ai ce yaˇ-oˬ. Further than you want to go. Sin. Chi ve, keep you longer than you want to stay. Nawˬ chehˇ g'a taˇ hk'e taw, Saˍtanˍ yawˇ nawˬ a chehˇ pehˍ yaˇ. K'ai gaˇ hk'e ceh nawˬ a shiˍ k'ai ce yaˇ. Saˍtanˍ k'oˆ ve nawˬ, yawˇ a uˉ peunˍ uˉ ve ve nawˬ shiˍ leh hpehꞈ Saˍtanˍ ve. Yawˇ a nawˬ a naˍ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve leh, nawˬ a caˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve leh, ve shawˍ chehˇ gaˇ ve, as long as you wanna stay, as long as you wanna go any further, hk'aˬ k'ai gaˇ le yawˇ shiˍ k'ai ve, nawˬ a uˉ peunˍ ve le. Saˍtanˍ g'awˬ lehˬ, a nyi haꞈ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ te maˇ g'a mehˍ. Cost more than you are willing to pay. Saˍtanˍ haꞈ uˉ peunˍ leh Saˍtanˍ hkawˇ na e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaw hk'a jaˇ mehˍ. Cost a lot more to pay. Yawˇ Saˍtanˍ hkawˇ na pa taw mehˆ hk'a nyi hpawˇ g'a cuˇ ce mehˍ. Shaˍ shuˍ yawˇ, he lost all. Yawˇ teˇ ceuˬ le shaˍ shuˍ ve-oˬ. G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ piˇ a ce, laˇ chaˇ shiˍ a yawˇ mawˇ cuˬ ngaˬ hk'a g'a ce, taˍ ha, awˬ pa awˬ pa awˬ ha awˬ hk'e taw dawˇ suh g'a ce mehˍ yawˇ. Awˬ k'awꞈ htaˇ, yehˬ hkawˇ tuˬ nu shu taˇ nu kehˬ a ce, shu yawˇ a yuˬ a te leh yawˇ yehˬ hkawˇ nu chi ve g'awˇ hk'a leh taˇ ve leh cawˇ 40 mile lo chi baˬ ce. Oˇ heˆ yaˇ, G'uiˬsha piˇ laˬ ve kanˇ paˆ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ paˇ haˍ cawˬ yaˇ-oˬ. What good a few moments of sin for what price? A meh a nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo teˇ htawˇ teˇ nu na chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ awˬ bon cawˬ ce ve baˬ te ce. A nyi awˬ hpawˇ a htoꞈ a caiˍ law le. A nyi a hkoˇ a ce yaˇ. Shaˍ shuˍ ve story ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ve meh teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw a nyi venˇbaˆ te teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo a ceh cuˇ caˇ leh avoid te cawˇ ce, maˇ te cawˇ ce awˬ ceuˬ a nyi cawˬ ce law leh. It's time to honor thy sun god. A meh ve lehˬ shaˍ shuˍ yawˇ Daˍgonˍ ve G'uiˬsha, Hpiˇliˇtiˆ ve G'uiˬsha, mvuhˇ naw miˬguiˬ hpaˍ shiˍ hpaˇ G'uiˬsha ve maˇ heˆ. I heˆ ve Daˍgonˍ ve G'uiˬsha a kuˬ g'a piˇ ce yaˇ-oˬ. 3,000 had a gather temple roof, bring out system. Shehˍ hpaˇ g'aˇ hk'e taw temple awˬ htaˇ lo miˬ chehˇ ce, awˬ hk'aw lo miˬ chehˇ ce mehˍ. Shaˍ shuˍ oˇ ve tawˆ la, oˇ ve tawˆ la oˇ leh, i heˆ laˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ chehˇ ce, ha leh jaˇ ve ce. I heˆ ve bon pawehˇ te chehˇ ce lehˬ, shaˍ shuˍ a yuˇ g'a ce pa taw leh, bring out system ce, that's a monthly. I heˆ shaˍ shuˍ a kuˇ giˇ yiˍ giˇ ce, shaˍ shuˍ g'awˇ tawˆ htaˇ. He stand there bound with chain, listening to the crowd blaspheme. Yawˇ hpehꞈ la jaˇ hkeh, hkiˇ kuˆ hpehꞈ shawˍ hpehꞈ. Mehˆ hk'a maˇ mawˬ, hk'e maˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ g'a k'ai yehˬ kuˬ diˇ diˇ te. Shaˍ shuˍ a kuˇ giˇ yiˍ giˇ leh, shaˍ shuˍ ve G'uiˬsha a kuˇ giˇ yiˍ giˇ yaˇ, shaˍ shuˍ yawˇ g'a k'ai ce. Shaˍ shuˍ hpehꞈ shehˍ ve ce. Shaˍ shuˍ yawˇ, shaˍ shuˍ yawˇ k'oˆ k'oˆ le, yaˇ paˍ lehˬ teˇ yawˇ shehˍ chi tuˬ ce. Yaˇ paˍ, ngaˬ shehˍ ve leh mawˬ yehˬ hkawˇ dawˇ peˬ lo pehˍ taˍ ce. Yawˇ k'oˆ ve mehˍ yaˇ paˍ nehˬ request te. Hk'e maˇ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ naˉ lo kuˬ leh shaˍ shuˍ a kuˇ giˇ yiˍ giˇ leh G'uiˬsha a kuˇ giˇ yiˍ giˇ ce a ve teˇ hpaˍ-oˬ, i heˆ maˇ shiˍ a htoꞈ te le ve, shaˍ shuˍ ve tcuhˉ hkeh chi ve teˇ nyi kehˬ teˇ nyi yehˇ chehˇ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ shaˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ce, teˇ g'aˇ hteˇ ve tcuhˉ hkeh 1/8 hk'e taw yehˇ chehˇ ce, 1/8 hk'e taw ve, 1/8 inch hk'e taw yehˇ chehˇ ce mehˍ. Hk'e ve maˇ shaˍ shuˍ mvuhˇ chehˇ yiˍ mvuhˇ jaˇ yehˇ leh, hk'e shaˍ shuˍ ve tcuhˉ hkeh yehˇ chehˇ ce, yehˇ ci maˇ g'a. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ taˍ teˇ hpaˍ ci maˇ g'a mehˍ. Shaˍ shuˍ ve tcuhˉ hkeh, tcuhˉ hkeh ceh pa taw la awˬ g'aˇ yehˇ ce, yehˇ maˇ mawˬ ce. Hk'e shaˍ shuˍ ve tcuhˉ hkeh yehˇ ce. Oˇ hk'e te leh yawˇ yaˇ paˍ nehˬ a tcuh ce leh, yawˇ hpehꞈ shehˍ leh tcuh tawˇ e teˇ yanˇ htaˇ a shu ga kuˬ yehˇ ce leh, shaˍ shuˍ a ga duˬ deh ga kuˬ yehˇ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ k'oˆ ce, yaˇ paˍ shiˍ ve leh bon yehˇ hkawˇ dawˇ peˬ lo taˍ ngaˬ haꞈ. Shaˍ shuˍ ve tcuhˉ hkeh yehˇ ve mawˬ. Hk'e te mawˬ gaˇ leh, ve naˉ ve yehˬ hkawˇ dawˇ a g'awˬ ciˇ la leh, shaˍ shuˍ nyi pawˆ leh nyiˇ cehˇ leh bon lawˬ ce G'uiˬsha geh. Hk'oˆ te law le k'oˆ ve, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ sheˍ leh, Samson pray only twice. Why he pray, give me. Awˬ k'o ma teˇ maˇ lawˬ sheˍ, ngaˬ pehˬ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ awˬ k'o lawˬ sheˍ mehˍ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ k'oˆ le, nyiˇ maˇ teˇ maˇ lawˬ, remember me k'oˆ sheˍ. Ngaˬ ha dawˇ nawˇ sheˍ. Shaˍ shuˍ nyiˇ chi leh lawˬ sheˍ. Shiˍ ve leh yaˇ paˍ leh shiˍ ve leh ma yehˬ hkawˇ dawˇ peˬ lo yeˬ leh, bvuhˬ ciˇ laˬ lehˬ yawˇ nyiˇ chi maˇ lawˬ, nyiˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ pehˬ G'uiˬsha, ngaˬ dawˇ nawˇ sheˍ k'oˆ leh, lawˬ sheˍ ce lehˬ, lawˬ sheˍ ce htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hpaˇ oˇ k'awꞈ piˇ ve mehˍ. Yawˇ chi hk'e yehˬ pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ sheˍ. Shaˍ shuˍ ve kanˉ maˇ piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, yawˇ come back teˇ g'aˇ sheˍ. Come back teˇ g'aˇ sheˍ. Luˬ lawˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ pa taw leh, nyi nyi chi mvuhˇ ve hk'aw leh, yawˇ lawˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ k'awꞈ piˇ leh yehˬ hkawˇ dawˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ biˇ teˇ hpaˍ shawˍ la sheˍ htaˇ, chaw naˉ lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ ve leh, taˍ ha teˇ hpaˍ leh chaw shehˍ paˇ g'a ce leh g'a shawˍ chi leh shawˍ shawˍ ce. God is not finished k'oˆ yoˬ. Chaw chaw k'oˆ ce, remember the power will increase. You can hear the cry as the temple collapse. Samson is a hero again. Shaˍ shuˍ lehˬ hero k'awꞈ hpehꞈ ce. He pray, I don't want to dance anymore. Shaˍ shuˍ k'oˆ ce, ngaˬ laˬ g'uˬ maˇ te gaˇ vaˬ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. Ngaˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ vaˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oˆ ce mehˍ. Remember the dance is very expensive. Laˬ g'uˬ te ce lehˬ, maˇ cawˇ yawˇ k'o laˬ g'uˬ te ce lehˬ, awˬ hpawˇ hk'a jaˇ mehˍ. And you got to take, and get you make to make a decision that you are going to love Jesus and live for Him. A nyi yaꞈ nyi awˬ g'aˇ cawˇ sheˍ. Make a decision. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, Saˍtanˍ neˇ a geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shuˍ te leh awˬ hpawˇ hk'a jaˇ yeˬ, pay a big price lehˬ, taˇ te chehˇ loˬ. G'uiˬsha geh k'oˆ leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha taˇ te leh k'oˆ sheˍ awˬ ceh ve a nyi maˇ te cawˇ mehˍ shaˍ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, do not cut. It's okay. Lehˬ zuhꞈ taˇ dawˬ. Ve maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceh ha taˍ vaˇ suh laˬ sheˍ taˍ vaˇ k'oˆ sheˍ, shaˍ shuˍ laˇ chaˇ shiˍ a vaˇ sheˍ ve hiˉ daꞈ leh suh laˬ sheˍ. Suh laˬ leh taˍ leh, teˇ pawˆ nyi pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a k'oˍ kuˉ awˬ hk'aw lo a pehˉ gaˇ sheˍ ce hk'e te a pehˉ yeˬ ve kehˬ leh yawˇ caˇ ve ce. Hk'e te yawˇ hk'aw lo yawˇ pa iˉ caꞈ ve ce, suh laˬ sheˍ to nuˇ shaˉ vaˇ sheˍ. Hk'e ve Naˍzaˍriˆ ve vaˇ awˬ leh Naˍzaˍriˆ ve k'oˍ maˍ iˉ ve yawˇ hpiˇ a yaˇ G'uiˬsha maˇ na hpehꞈ yaˇ. Chi pa taw leh, yawˇ g'a hkanˍ yeˬ leh, hk'e ve a meh a nyi ngawˬ e te htaˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha taˇ te leh k'oˆ sheˍ a nyi taˇ te heh g'awˇ g'a hkanˍ yeˬ law. Co hpawˇ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ hpawˇ leh a nyi g'a ve sheh k'ai sheˍ law ce lehˬ. Chi pa taw, Iˉvaˆ leh Aˍdanˍ maˇ G'uiˬsha taˇ vaˇ leh k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha taˇ yiˇ mehˍ leh k'oˆ ve, awˬ shiˍ htaꞈ caˇ leh k'oˆ ve, iˉ maˇ yiˇ leh caˇ leh iˉ maˇ vaˇ sheˍ pa taw leh venˇbaˆ laˇ sheˍ. G'uiˬsha taˇ te leh k'oˆ yaˇ te sheˍ. Chi ve le a nyi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ le dawˇ laꞈ cawˇ e leh, Aˍhkanˍ yawˇ miˇ bawˇ g'a ve teˇ chaw leh taˇ yuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ hpu shi mawˇ leh shi mawˇ leh yuˬ ve leh, haˉ pui yehˬ hk'aw duˇ leh ki laˬ yeˬ lehˬ, awˬ hk'aˇ nawˬ ma bawˇ leh maˇ g'a ceh suh ve Yawˇshuˆ ve teˇ hpaˍ hk'e te chaꞈ ngawˬ mehˆ Aˍhkanˍ ce, miˇ bawˇ leh g'a ve miˇ taˇ yuˬ leh k'oˆ ve, haˉ pui mawˇ hkawˇ ceh laˬ ce, ca g'a leh Aˍhkanˍ hawˉ meh ba leh suh ve ce, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ yaˇ te yaˇ pa taw. Chi ve lehˬ, hk'e ve Kaˍiˉnaˆ le lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ yaˇ maˇ na, awˬ na ha dawˇ ve ce. Pa jawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha taˇ te leh k'oˆ yaˇ a nyi te ve g'a hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi cawˬ sheˍ law. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha hpaˇ daꞈ ve sheˍ yaˇ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ yaˇ k'o hk'aˇ ve a corrupt te ve sheˍ yaˇ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ hkunˉ ve a maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ hkunˉ ve chi ve sheˍ yaˇ lehˬ, shaˍ shuˍ ve situation g'awˬ oˇ k'o htaˇ yawˇ, G'uiˬsha yawˇ a liˇ yuˬ a sheˍ, yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ gaˬ ve tuˬ lehˬ, ponˬ ve tuˬ shaˍ shuˍ a liˇ yuˬ a hk'e shaˍ shuˍ awˬ hk'oˆ maˇ na yaˇ pa taw, shaˍ shuˍ yawˇ g'a na g'a hk'aw e. Hk'e le awˬ miˇ lehˬ gaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ piˇ leh, yawˇ temple ve hiˉ laˬ leh chaw shaw shaw ce, chi teˇ maˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chi shehˆ yaꞈ nyi g'a mawˬ ce, yawˇ dawˇ hpawˇ ce venˇbaˆ. Give me, remember me. Ngaˬ pehˬ kanˇ paˆ ngaˬ dawˇ nawˇ sheˍ leh k'oˆ ve pa taw, awˬ nawˇ lawˇ tuˬ maˇ loˍ, uˇ keh leh k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ piˇ ce. Lehˬ, it's not happy ending. It's ve, ha leh ce ending mehˍ lo lehˬ, hpehꞈ bawˇ ce dawˇ a ce ending hpehꞈ ce shaˍ shuˍ. yawˇ g'a suh ce yaˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ la leh shaˍ suˍ ve birthday yuˬ leh, he had ve yeˬ ce, shaˍ suˍ suh ve leh, hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve suh ve leh, suh ve leh, ve Hpiˇliˇpiˆ ve chaw lehˬ, hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ shu teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ. Mvuhˇ miˬ yehˬ k'awꞈ g'a mehˍ leh, awˬ k'o Hpiˇliˇpiˆ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve leh, hk'e le, that moment lehˬ chaw jawˇmawˇ liˇ shawˍ shehˍ lo lehˬ shaˍ suˍ ve, tawˇ leh yehˬ te hk'e pa taw shaˍ suˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh, yehˬ hiˉ la leh shawˍ shehˍ pa taw leh, hk'e ve nawˬ hkawˇ taw k'oˆ gaˇ ce awˬ hkawˇ taw te yaˇ le, nawˬ the time nawˬ realize te ve lehˬ, nawˬ a yiˇ yuˬ leh, oˇ ngaˬ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˇ jaˇ law, ngaˬ te hpiˇ ve lo lehˬ k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha geh kawˆ kawˆ leh G'uiˬsha geh kawˆ law kawˆ leh ve, chaw teˇ ma nyi g'a mawˇ ce, G'uiˬsha viˉ baˬ hpehˇ ve mehˍ. Shaˍ shuˍ yawˇ a shaꞈ teˇ ce awˬ sho hkehˇ a hpehˇ ve, pa ha nyi cawˇ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ give me, remember me, tehꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ yawˇ viˉ baˬ law hpehˇ ve yaˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve. A nyi awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e oˇ hk'e leh oˇ ngaˬ lehˬ, hk'e leh vaˬ lehˬ, maˇ hpehˇ vaˬ leh taˇ dawˇ shehˍ. G'uiˬsha geh kawˆ kawˆ, G'uiˬsha geh kawˆ chehˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ kanˉ kawˆ te, G'uiˬsha tcuh laˇ sheˍ kanˉ kawˆ te, G'uiˬsha geh kawˆ chehˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon kawˆ na ve yaˇ oˬ. Shaˍ shuˍ ve awˬ lawn g'awˬ yehˬ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ a nyi, awˬ yanˇ hk'e taw yuˬ leh awˬ lawn hk'e taw dawˇ g'awˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve nyi k'o ngaˬ leh k'oˆ ve, shaˍ shuˍ ve ka naˉ nehˬ 13 leh te leh, 10 hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo miˇ la k'o k'o hk'e te hk'e dawˇ g'awˇ daꞈ jaˇ sheˍ ve k'o awˬ taw hpehꞈ ce yaˇ oˬ lehˬ, hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ yaˇ nyi, a shawˉ nyi la sheˍ lehˬ, yehˬ sheˍ ve liˇ teˇ pawˆ la gaˬ ve sheˍ leh nyi ve awˬ moˍ a, shai taw daꞈ leh k'awꞈ la sheˍ leh k'oˆ gaˇ ce yaˇ lehˬ, nyi geh G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve chehˇ sha miˇ sha leh, caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh kaꞈ ve leh nehˬ sheˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ gaˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, na gawˇ awˬ ceuˬ cawˬ le, hkehˇ ve lehˬ, bon lawˬ gaˇ ve sheh tawˇ piˇ a lehˬ, ngaˬ hpu request k'awꞈ bawˬ laˬ haw. A g'aˇ leh liˇ ngaˬ heh bon lawˬ chehˇ lehˬ nyi awˬ bon lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, a nyi ponˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo 2020 awˬ hk'aw lo, darkness awˬ naˉ tuˉ hpehˇ ce, teˇ chaw liˇ teˇ maˇ g'a hpehꞈ bawˇ ce. Hk'e maˇ k'oˆ future awˬ pon ve nawˬ ngawˬ peꞈ te yanˇ htaˇ, still sunshine, still sunshine on top of the hill lehˬ, naˆ oˇ kehˬ htaˇ lo, naˆ oˇ hill htaˇ lo mvuhˇ cha cha chehˇ a nyi naˆ oˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a nyi a sheh k'ai chehˇ mehˍ. Nyi ma taˇ lo k'oˆ gaˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi teˇ geh bon naˆ ve ve oˬ leh k'oˆ gaˇ ce. A meh bon lawˬ shaˍ lehˬ, bon lawˬ shaˍ. A caˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi shaˍ shuˍ ve awˬ lawn g'a dawˇ g'awˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ jaˇ. Shaˍ shuˍ yawˇ G'uiˬsha geh vaoˬ te laˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ vaoˬ ve haꞈ yawˇ break te sheˍ, yawˇ a yiˇ maˇ yuˬ. Chi pa taw leh yawˇ awˬ meh lehˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ sheˍ, haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ venˇbaˆ lawˇ hpehˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˇ hpehˇ leh G'uiˬsha liˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na ve yaˇ pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ chaw hk'a pehˉ tuˬ ve taˇ awˬ shehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, suh suh sheˍ chi lehˬ, G'uiˬsha sheˍ is not give up. G'uiˬsha lehˬ bon lawˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ gaˬ chehˇ sheˍ, k'awꞈ chehˇ chehˇ sheˍ ngaˬ hui g'a shiˍ yaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ le a htoꞈ teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ le, maˇ juˇ chehˇ leh G'uiˬsha geh k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha lawˬ hk'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ k'awꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ ve sheˍ haꞈ shiˍ leh, te ve g'a tuˬ, bon lawˬ g'a tuˬ, yehˬ geh nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ shiˍ hk'aw lo bon lawˬ pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ a sheˍ. K'e, thank you mehˍ. Awˬ bon yaˇ, awˬ bon yaˇ, thank you.